Тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ студире Надежда Яковлева сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Республика хулисем иртнӗ ҫула пӗтӗмлетеҫҫӗ. Паян Михаил Игнатьев Улатӑр пурнӑҫӗпе паллашрӗ. Вӗренӳ ҫинчен калакан ҫӗнӗ саккун ача сачӗсен ӗҫ-хӗлне чылай улшӑну кӗртрӗ. Ун пирки вӗрентӳ министерствинче иртнӗ брифингра калаҫрӗҫ. Шупашкарта чи тирпейлӗ ҫурт конкурс пырать. Демографи лару-тӑрӑвне лайӑхлатмалла, анчах ача сачӗсенчи черете ӳстерсе ямалла мар. Пачах тепӗр майлӑ пурне те вырӑнпа тивӗҫтермелле. Влаҫ органӗсем ҫакӑн пек тӗллев лартаҫҫӗ. Паян Улатӑрта пулнӑ май республика Пуҫлӑхӗ ҫӗнӗ ача сачӗн строительствипе паллашрӗ. Кун пирки Регина Кубайкина вырӑнтан ярса панӑ сюжетра. 2015-мӗш ҫулта ҫӗршыв шайӗнче ача-пӑча сачӗсенче черет пулмалла мар тесе йышӑннӑ. Чӑваш Енре ҫак ҫивӗч ыйтӑва уйрӑмах пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ӗҫлӗ ҫул ҫӳревпе Улатӑрта пулнӑ май 250 вырӑнлӑ ҫӗнӗ садик ӗҫ-хӗлӗпе кӑсӑкланчӗ. Хальлӗхе унӑн пӗрремӗш хутне ҫеҫ ҫӗкленӗ. Кӗркунне ӑна туллин хута яма палӑртнӑ. Икӗ хутлӑ ача садӗнче ташӑ, спорт залӗ тата ытти хӑтлӑ пӳлӗмсем тӑвӗҫ. Шыв, газ ярас ыйтусене вӑхӑтра татса пама шантарчӗ Улатӑр хула пуҫлӑхӗ. Кивӗ ача садне ҫӳрекенсем Михаил Игнатьева ҫӑварнипе саламларӗҫ. Республика пуҫлӑхӗ хулара пурӑнакансене нумай ача ҫуратма хушрӗ. Пуян историллӗ Улатӑрта мордва, вырӑс, чӑваш, тутар тата ытти халӑх ҫыннисем туслӑ пурӑнаҫҫӗ. Вӗсен пӗтӗмӗшле йышӗ 38 пине яхӑн. Юлашки ҫулсенче Улатӑр монопрограммӑпа усӑ курса палӑрмаллах ҫӗнелчӗ. Экономикӑра тата ытти тытӑмра лайӑх улшӑнусем. Улатӑр иртнӗ ҫулта промышленноҫ производствин калӑпӑшне 30% ӳстернӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев электроприбор завод ӗҫ-хӗлӗпе тӗплӗнрех паллашрӗ. Унта электромагнитлӑ релесем, авиаци блокӗсем кӑлараҫҫӗ. Ҫав электротехника хатӗрӗсемпе авиацире, тӗнче уҫлӑхӗнче, радиотехникӑра, карапсем тӑвакан ҫӗрте усӑ кураҫҫӗ. Улатӑр юлашки ҫулсенче монохула программипе килӗшӳллӗн тӗллевлӗ улшӑнни экономика кӑтартӑвӗсенчен паллӑ. Вырӑнти влаҫ тытӑмӗ ҫанӑ тавӑрса ӗҫленине хулара пурӑнакансем те палӑртаҫҫӗ. Амӑшӗн капиталне илекенсем ҫулсерен нумайланаҫҫӗ. Пурӑнма юрӑхсӑр ҫуртсенчен куҫакансем те йышлӑ. Ҫав-ҫавах ҫул-йӗр ыйтӑвӗ ҫивӗч-ха кунта. Эпӗ Улатӑрта 36 ҫул пурӑнатӑп. Кунта эпир ҫуралса ҫуралнӑччӗ, кайран кунта направленипе килтӗм ӗҫлеме. Хальхи вӑхӑта танлаштарсан питӗ улшӑннӑ, питӗ хитреленнӗ хула, питӗ лайӑх. Пирӗн ҫуртсем нумай тунӑ. Сентябрьте, октябрьте ҫӗнӗ садик уҫӑлать. Вот. Ҫулсем юсаҫҫӗ. Питӗ мӗн хула пуҫлӑхӗ питӗ тӑрӑшать хулашӑн. Питӗ культура лайӑх, ачисем хитре, ҫыннисем те лайӑх, питӗ ырӑ. Паянхи куна хула ҫыннисем ыйтаҫ тата хытӑрах, тата хӑвӑртрах вӗсене валли пурнӑҫ шайне лайӑхлатса памалли пирки. Эпӗ тӳремӗнех каларӑм, мӗншӗн тесессӗн пирӗн укҫа-тенкӗ пӗр-икӗ ҫулта ҫак ӗҫсене туса пӗтерме ҫитмест, мӗншӗн тесессӗн вуншар ҫул хушши ҫак хулана малалла аталантармашкӑн укҫа-тенкӗ хывман. Эпӗ каларӑм, ҫитес ҫулсенче, 3 ҫулта, 5 ҫулта пирӗн патшалӑх программисем тӑрӑх алатырсене, улатӑрсене валли укҫа-тенкӗ кирлӗ таран уйӑрса пыратпӑр тесе. Регина Кубайкина, Александр Петров, Республика. Ача сачӗсем пиркиех паян Вӗрентӳ министерстви ирттернӗ брифингра калаҫрӗҫ. Сӑмах тӳлев пирки пулчӗ. Кӑҫалтан ӑна урӑх йӗркепе шутлаҫҫӗ. Вӗренӳ ҫинчен калакан ҫӗнӗ саккунпа килӗшӳллӗн 2014 ҫултан ача пӑхакансен шалӑвне республика бюджетӗнчен тӳлеме пуҫланӑ. Унсӑр пуҫне республика ача садне ҫӳренӗшӗн илекен укҫан пӗр пайне хӑй саплаштарать. Пӗр ачашӑн тӳлевӗн 20 процентне, иккӗмӗшшӗн 50, виҫҫӗмӗшшӗн 70%. Ашшӗ-амӑшӗсене эпӗ ҫирӗппӗн каласшӑн, ҫав тери ан пӑшӑрханӑр. Сирӗн тӗрӗслеме майӗ пур. Чӑнах та, эсир тӳленӗ укҫа лайӑх тӑкакланать-и? Ашшӗ-амӑш тӳлевӗн виҫине вырӑнти хӑйтытӑмлӑх органӗсене ҫирӗплетмешкӗн шаннӑ. Ҫавӑнпа кашни районпа хулара вӑл расна. Халӗ вӑтамран республикӑра ачана садикре пӗр кун ҫӳретнӗшӗн 70 тенкӗ ҫурӑ тӳлеҫҫӗ. Игорь Поручиков, Евгений Анисимов, Республика. Кӑҫал Шупашкарти вӗренӳ учрежденийӗсене тӗпрен юсамашкӑн хыснаран 96 миллион тенкӗ уйӑрма йышӑннӑ. Ҫавӑн пирки хула влаҫӗсем депутатсен пухӑвӗн черетлӗ сессийӗнче пӗлтернӗ. Ҫав укҫапа тӗп хуламӑрти шкулсенчи ултӑ столовӑя тӗпрен ҫӗнетмешкӗн палӑртнӑ. Унсӑр пуҫне шкулсен ҫумӗнче 7 стенд лартмалла тата 4 бассейна юсаса йӗркене кӗртмелле. Паян Шупашкарти мӗнпур шкулта ачасем апат ҫинӗшӗн банк карттипе тӳлеҫҫӗ. Пӗлтӗр вӗрентӳ учрежденийӗсене ҫӗнетмешкӗн 140 миллион тенкӗ укҫа тӑкакланӑ. Ҫав шутран 80 миллионне садиксене панӑ, ыттине пӗтӗмпех шкулсене куҫарнӑ. Эрех-сӑра сутакансем йӗркене пӑхӑнманни, медицина учрежденийӗсенче специалистсем ҫитменни, коммуналлӑ хуҫалӑх пулӑшӑвӗ тивӗҫтерменни. Ҫӗнӗ Шупашкарта пурӑнакансене паян ҫак ыйтусем канӑҫ памаҫҫӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та ӗҫлӗ ҫул ҫӳревпе спутник хулара пулсан вӗсене татса памалли майсем пирки калаҫрӗ. Ҫак хӗрарӑм хӑйӗн виҫӗ ачине те Шупашкарти перинаталь центрӗнче ҫуратнӑ. Больницӑна юсаманран кунта паянхи пурнӑҫа тивӗҫтерекен условисем пачах та пулман, аса илет ҫамрӑк ача амӑшӗ. Сывлӑх сыхлавне ҫӗнетмелли программӑпа килӗшӳллӗн центрта тӗпрен юсав ӗҫӗсем ирттернӗ. Медицина центрӗн тӗп врачӗ Алексей Кизилов тухтӑрсем ырӑ кӑмӑллӑ, тимлӗ пулнисӗр пуҫне кунта ҫӗнӗ йышши хатӗрсем, паха диагностика, хӑтлӑ пӳлӗмсем пулни пепкесене тата вӗсен амӑшӗсене чи ҫӳллӗ шайра медицина пулӑшӑвӗ пама пулӑшать терӗ. 2013 ҫулта Ҫӗнӗ Шупашкарти перинаталь центрӗнче 2800 яхӑн пепке кун ҫути курнӑ. Больница пысӑк шайра медицина пулӑшӑвӗпе тивӗҫтернине кура кунта юнашар регионсенчен килекенсем те чылай. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Ҫӗнӗ Шупашкар хулин демографи лару-тӑрӑвне лайӑхлатма, граждансене паянхи пурнӑҫа тивӗҫтерекен условисем туса пама йӑлтах ҫителӗклӗ терӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Леспром 2000 ушкӑн компанин ӗҫӗ-хӗлӗпе те паллашрӗ. Предприяти Европа стандарчӗпе йывӑҫран чӳречесем, алӑксем, сӗтел-пукан туса кӑларассипе ӗҫлет. Предприяти малалла аталанма патшалӑх пулӑшӑвӗсемпе те усӑ курнӑ. Укҫапа ҫӗнӗ йышши хатӗрсем туяннӑ. Михаил Игнатьев кунта туса кӑларнӑ тавар экологи тӗлӗшӗнчен паха пулнине палӑртса хӑварчӗ. Ҫӗнӗ Шупашкар хулин социаллӑ пурнӑҫпа экономика аталанӑвне тишкернӗ май тӗрлӗ ыйту ҫӗклерӗҫ. Паянхи куна хулара пӑшӑрхантаракан ыйтусенчен пӗри – пурӑнмалли ҫурт-йӗр строительство ӗҫӗсене вӑхӑтра пурнӑҫламанни. Тӗрлӗ ҫӑлкуҫпа тивӗҫтерекен организацисен умӗнче управляющи компанисен парӑмӗсем ӳссе кайни кулянтарать. Медицина учрежденийӗсенче специалистсем ҫитменни, ача сачӗсенче тӳлеве тӗллевсӗр хӑпартни тата ытти ыйтусене ҫивӗч тишкерчӗҫ. Халӑхран хула влаҫӗсем патне ӳпкевсем те нумай пухӑннӑ. Чи малтанах ыйтусем пурӑнмалли ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх тытӑмӗпе ҫыхӑннӑ. Хула ҫыннисен ыйтӑвӗсене итленӗ хыҫҫӑн Михаил Игнатьев пысӑк кӑлтӑксем пуласса кӗтмелле мар терӗ. Вӗсене ҫийӗнчех татса памалла тесе хытарсах каларӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Татьяна Трофимова, Сергей Рябчиков. Пирӗн хваттер алӑк умӗнчен мар, подъездран та мар, картишӗнчен пуҫланать теҫҫӗ Шупашкарти Чи тирпейлӗ ҫурт конкурса хутшӑнакансем. Районсен шайӗнче ирттернӗ тупӑшура ҫӗнтернисем финала тухнӑ та халӗ вӗсене хула комиссийӗ хаклама пуҫланӑ. Вӗсемпе пӗрле пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те ҫула тухрӗ. Ҫак стенасем ҫинче тӗнче карттине кӑна мар, акӑш-макӑш ӳкерчӗксене те, хыпарсен стендне те, чи пӗчӗккисем валли хатӗрленӗ азбукӑна та курма пулать. Ҫурт канашӗн председателӗ Капиталина Николаева ӑна хӑех ӳкернӗ. Кунта пурӑнакансене хисеплесе тата пултарулӑх ӗҫӗнче ӑста пулнӑран. Кунта подъездри илемшӗн те, тасалӑхшӑн тӑрӑшнӑ пекех хыпса ҫунаҫҫӗ. Ҫурта тӗпрен юсанӑ вӑхӑтра ӑшӑ паракан узела ҫӗнетнӗ, терморегуляторсем, энерги перекетлекен датчиклӑ лампочкӑсем вырнаҫтарнӑ. Подъездри ҫӗнӗ алӑксем хыҫҫӑн часах ҫӗнӗ пластик чӳречесем акӑ лартас кӑмӑллӑ. Ленин проспектӗнчи ҫак ҫурт Шупашкарти чи тирпейлисен йышне кӗрсе ним мар конкурс ҫӗнтерӳҫи пулса тӑма пултарать. Кӑҫал конкурса хутшӑнакансене виҫӗ номинаципе хаклаҫҫӗ. Туса лартнӑранпа 5 ҫул иртмен ҫурт, улттӑран тытӑнса 15 ҫулччен тата 16-ран иртни. Ҫӗнтерӳҫӗ ҫуртсем ҫине часах чи тирпейлӗ ҫурт табличка ҫакса хурӗҫ. Конкурса пуш уйӑхӗн 16-мӗшӗнче халӑхӑн йӑла ыйтӑвӗсене тивӗҫтерекенсемпе коммуналлӑ хуҫалӑх ӗҫченӗсен кунӗнче пӗтӗмлетеҫҫӗ. Игорь Поручиков, Анастасия Алексеева, Антон Вовк, Республика. Федерацин Атӑлҫи округӗн делегацийӗ Китай Халӑх Республикинчен килсе ҫитнӗ. Ӗҫлӗ ушкӑн йышӗнче Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн председателӗ Иван Моторин та пулнӑ. Ҫулҫӳрев вӑхӑтӗнче икӗ ҫӗршыв хушшинче наукӑпа культура, экономика ҫыхӑнӑвӗсем йӗркелемешкӗн калаҫса татӑлнӑ. Чунцин хулипе Сычуань провинци ертӳҫисем Чӑваш Республикипе икӗ еншӗн усӑллӑ килӗшӳ йӗркелес кӑмӑллӑ пулнине пӗлтернӗ. Хальхи вӑхӑтра туслӑ ҫыхӑнӑва аталантармашкӑн кирлӗ хутсен йӗркине кӗртес енӗпе ӗҫлеҫҫӗ. Республикӑна Раҫҫейӗн хисеплӗ донорӗ ята тивӗҫнӗ ҫынсене тӳлемешкӗн федераци бюджетӗнчен 50 миллион тенкӗ укҫа ҫитнӗ. Кӑҫал тӳлев виҫи 12 пине яхӑн тенкӗпе танлашать. Ӑна ҫулталӑкра пӗрре параҫҫӗ. Пӗлтӗр донор укҫине пирӗн республикӑра 4 пине яхӑн ҫын тивӗҫнӗ. Вӗсем хӑйсен пултарулӑхӗн пӗр пайне ачасене параҫҫӗ. Куравсене те чи малтанах вӗренекенӗсен ӗҫӗсене тӑратма тӑрӑшаҫҫӗ. Шкулсенче ӗҫлекен художник-педагогсене хавхалантарас тата вӗсен картинисене халӑх патне кӑларас тӗллевпе республикӑра виҫҫӗмӗш ҫул конкурс-курав иртет. Паян ӑна Наци библиотекинче пӗтӗмлетрӗҫ. Художник-педагогсен ӗҫӗсенчен йӗркеленӗ курав «Тӑван ҫӗр пейзажӗ» ятлӑ. Ачасене пӗлӳ паракан художниксене ытти ӗҫтешӗсенчен ытларах хавхалану, вӑй тата пултарулӑх кирлӗ. Ӑна вара вӗрентекенсем шӑпах ҫут ҫанталӑкран илеҫҫӗ. Ҫавӑнпах хӑйсен картинисенче тӑван ҫӗр илемне сӑнлаҫҫӗ те. Пурӗ конкурса 116 ӗҫ тӑратнӑ. Елчӗк, Шупашкар, Вӑрнар, Патӑрьел, Йӗпреҫ, Канаш шкулӗсенчи вӗрентекенсем хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Тӗкӗр евӗр ҫуталса выртакан юхан шыв. Ешӗл ҫулҫӑ кӑларакан йывӑҫ, капланса килекен пӗлӗтсем. Ҫак ӳкерчӗке куллен кураҫҫӗ вӗсем. Апла пулин те ун илемне асӑрхама пӑрахмаҫҫӗ. Хӑйсен вӗренекенӗсене те ҫак туйӑма ӑша хывма пулӑшаҫҫӗ. Кураври картинӑсемпе Кӗмӗл ӗмӗр залта тата педагог-художниксен сайтӗнче паллашма пулать. Вӑл яланах чӑваш халӑх сӑнарне уҫса пама тӑрӑшать. Анатолий Кипеч пултарулӑхне юратакансем паян «С мыслями наедине» ятпа тухнӑ ҫӗнӗ кӗнекене пахалама пултарчӗҫ. Анатолий Кипеч халӑхра хисепре. Унӑн хайлавӗсене юратса килӗштерсе вулаҫҫӗ. Ҫыравҫӑ сӑввипе хайланӑ юрӑсене вара ватти-вӗтти кӑмӑлпа шӑрантарать. Анатолий Кипеч чӑннипех те халӑх ҫыравҫи. Вӑл халӑх ҫинчен ун валли ҫырать. Ҫак сӑмахсен чӑнлӑхне «Юратусӑр телей ҫук», «Тамӑкри ача сасси», «Чӑваш пулма ҫӑмӑл мар» тата ытти кӗнеке ҫирӗплетет. Акӑ нумаях пулмасть Хӑйӗн туприне тепӗр кӗнеке хутшӑнчӗ. «С мыслями наедине» кӗнеке писатель-философӑн нумай ҫулхи сӑнавӗ. Унта лайӑххипе япӑххи, усаллипе ырри те пур. Кӗскен каласан, пурнӑҫ кӗнеки, ҫырать Зоя Романова куҫаруҫӑ умсӑмахра. Ку кӗнекене шухӑшлама пӗлекен ҫын валли ҫырнӑ. Ҫав вӑхӑтрах авторшӑн ҫивӗчлӗх, тӑрӑхлав та ют мар. Тӗпрен илсен Анатолий Кипеч этемре кӑмӑл-сипетлӗхе вӑратма тӑрӑшать, ҫамрӑксене сывӑ пурнӑҫ йӗркине хисеплеме чӗнет. Кунта пур пӗтӗмӗшле илсессӗн ҫын, ун чунӗ, ун тавракурӑмӗ, ун ӑс-тӑнӗ, ун ӗҫӗ, ун савӑнӑҫӗ, юратӑвӗ, кулянӑвӗ, ҫитӗнӗвӗ, такӑнни, ҫине тӑни, тепӗр хут ура ҫине тӑни тата питӗ пысӑк вырӑн йышӑнать хамӑрӑн чӑваш халӑхӑн сӑнарӗ. Чӗлхе ҫӑварӗ питӗ лайӑх. Анне чӗлхипе ҫырнӑ. Хӑйӗн пурнӑҫне лайӑх кӑтартса парать. Кун пек философи произведенийӗ эп вуламан ку таранччен. Кӗнекене вырӑсла Зоя Романова куҫарнӑ. Анатолий Кипеч пултарулӑхӗнче вырӑсла пичетленнӗ пӗрремӗш кӗнеке мар. Унччен маларах «Думы о Чувашском», «Крещенские морозы», «Свет истины» кӗнекесем вулакан патне ҫитнӗччӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Александр Петров. Канмалли кунсем валли Чӑваш Ен наци телевиденийӗ те яланхи пекех пуян программа хатӗрленӗ. Малалла кӑларӑмсенчен хӑшӗ-пӗрин пирки тӗплӗнрех. Августа Уляндина шӑматкун 20 сехет те 30 минутра каҫхи тӗлпулӑва чӗнет. Хальхинче вӑл Чӑваш Республикин искусствӑсен тава тивӗҫлӗ деятелӗпе Юрий Григорьевпа ҫывӑхрах паллаштарӗ. Ӗмӗр сакки сарлака, шӑпчӑксем, хура тюльпан тата ытти юрӑсен авторӗ мӗншӗн чиновник пулайманни тата музыка ҫырасси ӑҫтан пуҫланни пирки каласа парӗ. Ҫавӑн пекех ыран «Ман упӑшка пулсамӑр» фильм тата «Ҫапла пултӑр» ярӑмри черетлӗ кӑларӑм эфира тухӗ. Типӗ тытнипех ҫылӑхсенчен хӑтӑлма ҫук иккен. Чи малтанах Турӑран каҫару ыйтмалла. Типӗ вӑхӑтӗнче миҫе хутчен чиркӗве каймалла? Кун пирки Гурий атте Пехил кӑларӑмра каласа парӗ. Вырсарни кун 19 сехетре эфира тухӗ. Ҫавӑн пекех пуш уйӑхӗн иккӗмӗшӗнче пӗрремӗш утӑмсем ача-пӑча мюзиклне тата ҫӗлен тытакан чӑвашла куҫарнӑ фильма курма пултаратӑр. Эпӗ вара ҫакӑнпа сывпуллашатӑп, чипер юлӑр. Канмалли кунсене лайӑх ирттерӗр.